faji जों tini koktang kwtal tang sengkhnanya layana takhor bukhro tini raja saimani sal bini birthday no tuyang kaisa koktang tagi suna munya khanarang na bagui engkai angasa koktang kolok khai siliya kisa bara khain sika tamke bele koktang kolok hingkai norbo baksa lejak bayana gang bo belai jora kolok nang hnai asa koktang kolok khai siliya kisa bara khain sika akai faji tini koktang bum hingkai birthday eba khaba achaima sal palaima abota engkai faji tini koktang bum hingkai raja achaima sal eba palaima sal eba birthday tini sale tongthongmani sal raja achaima manui sal kwtal buba grano poilano hambai rijao nono angkhabai khokbai nini achaima salno chungmanui tongjao nini mungno suriwi bono paithangni habuba gra nono palayo bono paithangni habuba gra slabo naithok hamani bara bono no hino achaimani sal nono palayo joto lukupal paithak bugra bir bikrom nono chungriwo khulungmui borom 115 tomo palaima bubagrani salkotor manma jadu kolija ehuhu khorang dangdu songphirang bwsuksi musang raja achaima salno chungmanui raja achaima salno palayo nini mangthongo khumtang boglayo abono hino achaimani sal bubagrale maya ganang jal thaya omura tabu botongkho hukumu mukumu nini tongdukho tirpura hale rangsaksini ha senglo jotono ohani busa ha bubagra maya boganang satising tuising tongjadi mukhang nini hamjakma nini khairokma sungsara asuk kubui kotorma bini bumungna achaimani sal birthday hinui panda dal bidal kyakno ralayui panda khlaiui borom gwnang rok chati musungui nono khulumbo nono suriwo tongjathu phala soha sakawo sohani kaitor hamari rithu nini phalana muthang tisathu abuno sano 19 dopharok tirpura hani joto lukurok raja achaima sal tongthok sal raja achaima salno tongthok sal tirpura habai tongbayo godal asungna tinini raja achaimani salni koktang hambai takhoro bukhoro engke norok o raja achaimani sal eba birthday ni koktang norok khnawi bahayeng norok joto subscribe dinani tapok di te khorokso na share khlai ro holagi amna norong thanani khasar mu hambai ang tei botubai phaitongo nasing tongdi